Edum TV. Yeah, you do. You are for your Maka Baba Edum TV so. Yatiasi Montim Busa Yanum Adrian Chair, Fadia Sea Ghana Parliament no. The Abekobe Shane Yabakubi, Oboni Din Nebusan and Samba Kumbi. Minama Chaya Frase. The Flammy was Sebo. Osebo. Edumna Mewa. Edum. Osebo Busan and said, and then answer, I didn't see what Ghana Parliament no. And talk about 3 dear course one no. Send out who the send out who no fast has some fire. No correct. Me who are me say if you can see say pa na saade we yesimono me hu say no ma bia ntwa ye na me hu say ye mpanimfo so mo de di agro because my mom mpanimfo pa wiase wo bia hwa ye ne amwatimi create saade no minim de o ma dwene se ye wo mu say o da bi da no mo ba no mo kan no mo create no mo me ye hu ne ye nyina ye nya prepare because ne no obi ani abre aye serious for yare ba system mu ne ade na mo bani no so ye no se mo kra de mo ba mo de adwene bi na eba se mo kra de mo adwene mo de ba ye no eye po enya adwene papa nti me dwa me nti ase mo so mo adwene nya collect o mo nwene ya ho mi ko o mo no obi a wone de enti o mo nwene obi o wo fam ba akokra because dro obi o wo fam a de nti na say ade a ebe kan me mo yes debate o ma obi epra wo mo adwene tira mo say mo nya nipa I say, and no man yet. And the Zampan for your motion, and I may be soon. And there's a minimum year. Yet in Tokobo sweet you more. I hope it's a police buffet. Oh, fine. See, they are doing a Juma. Because me and me draw me, imagine say, me quarter second, and I make a 5 year beer, a deep mean be a bit proud. Or some who say, Nipana, and then a yard, and quite so, and be named a crowd, some to quite an amsamity. Because in your honest answer, fool, we are. No crowd, my don't go, so be a no man has a sound for. And no man who here and said, oh, my go. Oh, my high. And we say no. About to one who saw to a bar, another store, and I offer, sir. Why you want to about my MPP? Oh, MPP, dear. You are two about my woman, and I wait by your 2 woman, dear. Name me so much, journey idea about boy and what dear. Men no me seconds, men no me ho. Na minimum so met me asan ba bia no mo ba bia mo dia. Yen so ba fie nyansa. So mo say yen yen so wo ma gimi. Say yen yen so wo ma gimi dia. Fine. Yen etimo no ye ba fie ho adwene e wo abatom. Ndi se wanya akwanya ba Edum TV so no. Asan bela beka cha wonchiri ma se da chi bi ye beto aba na se wini ho no ma. E de na obi a wo hwe obefa butu afuru sa ade esi ye hu. Oh fine. Minchiri man for de me ka cha obi an say obi ama na ni na ho ano kasa na de to aba enya no mo hwa so e de ye bibi e de ma yen because wo mo ase se o munyini no mo ba no e na o se nyina ye study ye hunu kwan e be fa so ye hunu se we na ye de wa me no ma je nsa se nsuo wo de na nsuo yira fa wo sa na si aye ye no ma nyina akọ nti ye ne hwa ye beka ye be de wase aba Edum TV so se de ye nwa be ma ye kai wase wonu no ho so wo to aba ma omo amamu yimu no. But I say, I had to who say a BCBM our parliament war. The government for Moshem and Mayano. And you can say, Moyas and Moe, Montati, Zamapa, Nanchiman who went to Hofo. Nanchimani, Bano, who say, like us on ma. I remember with him. What's what Kai am land and I go for the car or die be dino. I'm a send the Afena area more parts in the so any of my Ghanamu. You better must say about Edum TV so. Brother Chobo, do you want Edum TV so? Pacho FM George, don't want to FM Tosa. Tosa. I'm say Ghana how ate yekoso Ghana parliament in some see no wo hwe bia wo hu bi say na wadwene kire ye entoko mo ko ye na na aye no a me ra ho papa me hwe no ma wo ye no parliament wo no na at least me hu di omo person mo ka che Ghana for say ye so ye ntie empanyu 47 Ghana for yim say mo kwadwene o man no na mo fa mu papa bi mle ya mo ba kwatra de wo na mo ko ntokwa say nkoko mo gugu ko buo na mo sa ntokwa na mo ko ye no mo pa che say yenso ye tiachi ne yenso nya den yenso yankuta to kwani bia na mu wi emwa bia ama sika ho I read na ye mo say yare ade am ye to kwa na mo kokko ye sika ho tokwa we emini pa ne say ye ka sa mo nche asepe ne say mamwa o man no enim guasram bia ma o man no ni nyina achi so no ye be sa mo fighting allowance sa ntokwa no mako no sa fight no ye be sa mo fighting allowance o man no ye hu se ye kwa achi o se ye be anim ye ma bia ye bo de ye ko na me nua de aka mo fa ho no no enti se ma ka ye nyina so te nke se ye se to ba biem a ensam be na be ka cha wonchiri ma enu nyanam nkoto a omo so eba the next election nim no
Oh, say to abana meet me ka say koto anase men koto. Na emowuro omontuma omu hu do so mo ye. Omu hu opagina odi man so be boy because you say me giant. Me ka te koto ma party A, party B a. Eno de na se betwa ntwachia. Na emom de oni ahu. Eni se ne o man mu siko. Eni ne wate. Eni de wa hu se de fama fa ho no. Se fama anu odunu. Se fama anu o hia. O to abana ma chirima. Ube we am beto abana ko ese no man ni mo ahye ye ni ahotɔ kra edumi ya se we say hit we ka say kana yo man panyini wo man yi mu a kade na beto na mo be na beto afa sa de no ho me de ka me man panyina kampanyi from ko sa enkokɔ ntɔkwa no ka me wura obia ho na ma bɔ na chi 10 cause nsem huru no mo ko di no parliament wo no o man ka sem papa bia ho sa tɔkwa mo kwa sa kyerɛ sɛ enti yesu ensɔre en fa ye ho ne ko ntɔkwa na amodi no ma yitwa mo ho mo tete mo ntare empanyufo ma kra mo yere na mo ma se mo ko dwere mo ma ho entokwa mo na mo de be kire yen o ma gomo nu afa ba nya de kura okay we nya da wase eba Adum TV so amede Oben Mr. Oben aso be say eye na ne TV as ya esi o parliament wo empanyufo a ya to aba mo so medi yeso no o mo na de ntokwa akoja parliament wo na so ye hwa bi wo hu sa de na adwe be na ba wotrim ana so de be na so odi tu hofo. okay me say me cry me dwene ho amenti ase we kan one second time ni obi ya to abayi mo parliamentarians o makọ school mo nim de mo kọ na mo yese na mo makọ school kra de say me hu de me ka krampo e mu guase mo maga na pa mo amon ye diska man sika tas Ghana tax mo ne di twa mo ka mo nto hwe la cruiser ke se na mo dam mo petrol free mo da dem mo say license ne dudum nya mo de no kra mo da sumu mo nya hwe na adai mo pese we de parliament ko say egunu kra na aba no anya adwuma aba no anya adwuma onyi ministers na anya adwuma na parliament ko enwu no because omo kwa adwun bia no mo tirim se hu no mo ende sa won no sa woto aba ma omo ko ejina parliament wa na oh parliament dey ko next time bia aba no meto a me presidential meto parliament ni dey pa boko dey me fa no ho me to aba ma parliamentary bia biem say dey enyo be kan you so dey presidential yi dey obeto by abato say ye to yi parliamentarians dey onye by presidential yi dey obeye enti say no aba onwia mo ko to mo hwe wo Adum TV so no afutuo be da rachi bi ye to aba na no ho no ma obeka kire wo mo me de I was say aba no onyi ministers na parliament o say egu no me de o say egu no kura o mo nya hwe ho no mo se hu no mo di no ho etimi nwia adwebe na be say Ghana hanke ye fa nye sampanyufo mo parliament wo no mo no me de ma adwene say enti o mo emra bia nchechire o ma na o mo di nsemu no ye ntimi ntwe o ma so o say kamra timi di o mo ye twe o ma so o mo sika kro say ke ti o mo sika so scanner de mo mo do so say ke ti so say entokon hu no mo economy en mu guase Ghana ma guase papa parliament mo gu Ghana no ma se就say we can yet so fa manya nka kra ye better say le nyu obe ka wa say dem bra ya adwuma wa Ghana de a wa so mo kwata parliament o de ntokwa ne ba ye no wa say yet so mo nyina salary so na affect wo mo no mo de sue nyansa sa de mo ye emra ne nkuta wo mo say de ye yet ye tumamufo na o mo de bedi ye no sa lo say adwuma mpanyufo no so a ekwedi wo mo ye nto mo sika so no mo ye mo enhye wo mo parliament wo Mr. Oben ya da wa say eba Adum TV so okay be nyu wo within aba Adum TV so your friend me Eyegam. I say a friend Eyegam. Eyegam as me busa nya ne say. Eye no me call so Ghana parliamentary honom no. Wodwene ho say na hu ni say na hu ye no. We yam hyew ana ofa ne say e wo parliament wo. Ha me bebre sempeni fo edema toto dwumadia no o memu ha na motwa mo ho mo ko no. Enye enti no asotwe ana say ekwan ye befo so a ye be yi wo mu apa fom na foforo ade aye asuade no. Ye yi wo mu ne mfa foforo na mu ye asuade. Me nua Eyegam say asotwe wa sempanyufo de man panyufo no parliament wo no. Ye fo na nchima ne fanya asuade hunu. Na panyufo mo fa ntuo mo so fo. Say de be ya ebibi sa enye de NCBM. Ana me nua Eyegam ya sa. Yes pepe. Mate ya da wase eba Adum TV so. Me nua Eyegam. Na me pacho Eyegam afutuo ben na de be ma wo nchirima. Nchirima ne de de me kan ne say mese Nyankopon suru ama wo mo. Senia odi omu hu ye no mo mfa eno anya adwuma no mo mu no so ban papa ebeboa wo mu no na omu nsua me nua Eyegam se nchima na no mo hu no parliament na mo mfa bi mo mfa nya misuro emu o man mfa nya misuro enim so na wo be ya bia enkoye ema mo mo akwa baba Adum TV so obebo wudin ne busa won samba akomienu bi FM Felix Boating dodo na afro say computer eye no ma esi Ghana parliament eye na ni 3 days no say na hu yo fili ye na say na wo fa no madi Ghana mpanifo ya opa
MP no titru MP no ade omo ye no mo guga na nyim ase entokwa de okokon parliament say both MPP and NDC omo aye first one second one ekoso dodo omo guga na nyim ase wo de kwa manone a omo gu ya nyim ase pa enti o say say na wo hu no ana foto be na de be man chirima in case ye to aba na say winni o man mu biem ana winni hakura na wonya no ngoto aba no omo nso mfa efutuo be na wo betu omo fo me dem aye ma adwe say MP aba de mintu biem de omo ye no omo fa de papa bia ma oman no parliament president de meto and what your man man so you president no be o shemra ma odisu parliament de omo gu no enti say obeto aba bi ma na say on to aba biem meto aba ma president MP de mentu mo omo biem yenwa fele say abato no beto presidential and obeto by papa we for the MP for the onye zo obeto biem ama wo mo na ade omo so omo go man Ghana nyina ni mase especially omo no ne hu sa ne mo we ya enkoye etia oman Ghana na asotwe bia o se mpanyimfo ndi twe sa mpanyimfo no ye nyina so ye fa ntwe omo fa emfiri oman yimu asotwe bi wo ha o se ye de ma omo e kire se de omo ye na ntwa ye abamba bi wo ya panyini wanyini ni kwa so otimi esa wo parliament na mo atimi e kon tetete mo hontare ne ade ntwa se basa akra bi wo kra na wo su a enye ntete ye pa oman Ghana man nya man keto sa eni kwa se eba ne sa ye mpanifo no mo de yakoma edi agro ena sa de ne nso no ni nyina sa ko dina youth na de o makọ parliament no ni nyina ka wona sa ne o man ekoso obi a onye mature oni kwa so ko tra parliament wo all because of say ne papa was continue the number enti sa so twen bi wo ha ye fam masa mpanimfo na omudi ye ni mo Ghana ha na omutimi kon sa ntokwa no se me ne me e wo fi na wona ne ko na se police chemia o makọ parliament se se ye che wo mo se mla bi wo ha ye fa ndi wo mo se fie kwa na so ye mo ko tra ye nhemra no mo tra fie be se 4 months before na de ye ko ne de enye kra afutu amede masa mpanifo nyina ne se omonim ye fere ensese ko mo ye sa de no eti ye besra o mo sa de mo ye yi ewiase ama nyina hu o maguo mo honim ase eti o mo fa chawpa emre Ghana fo se ade na mo ye na ntwa yi o mo pa chaw ma wiase ama nyina nti o mo nka se ade na mo ye na o ma anya ade sisi ama ni mo ayede ne Christmas we dey nkoyi skasam ho den kakra ade pam no kra hwe some years bi na ade toto na ho a enti sa biem ama mo ni mo ayede yesra bai ne se wonwo no yemamu mai na o mo kotra parliament won so a o mo nyoma dwen se ade bia on beye bia no on beye no 77 producer nyansa kwai so amayen na manum bedwo na de yesika beba manim o mo nwene ye ho dan ntokara o mo kokono ade ye mo ko ho ntokwa nya de mu bia de wo so o mo je no o mo nyoma dwen se o mo ko ntokwa de sika bebla nya sa de hunu we nti ene de mesra se e man de na se nkoyie ye besra nana onkenya na ho mai anya sa de anye it's rather unfortunate. Your occasion be say leadership by an example. And Koranu dear chile shady and pennyphone here. And Tian show pennyphone ya to Abamamo. Say executives who MPs who Munko Sembra. Na and Korati chilena Omus a mum pennyphone, yes, de or minor Samus and Muyesia. Edian and Koranu so money. Moreover, Sam Koranu see be been asset, ya mum pennyphone makes me a control manner. Maybe the imagine man can who say. Omo enhwe omo CCTV camera no panyi bia no ye involve bia no omo man fan position tena ensiwo for the meantime na enset action example ma enchirima no omo ba no yesi panyi ntena fie ema asefo amfo ba we mu de mehunu se omo ya tena fie ama asefo no enya afo entimi me de ma adwunu no se ye behunu se oman emra eye adwuma o mran no omo get involve no omo nyina ye nhwe na ye mo omo ntena nche na omu seat ne nda ho na next time say sakura from baka omu behunu se enipa na to abamo omu se omu ko sembra manipa ne medi so furthermore omakatua na tax na ditua entimi mi lema ya mete abonten se mi tonsuo so mi tomato na sa wotime na recommend minister na say MP we a oti parliament house also ko sembra man oman man timamu fo na benefit no na okotena okontokwa no mi hunu se also omu continue with their position. It's me, my gentle no. Me, my foot, I'm the woman say, ya like Emrano cry and your mushia, or moon say, or more marketing, get you or
ɔmo so nyini ba ɔmo abusuafo a ɔmo so du ɔmo akyi a at least ɔmo bɔ mu din ka sɛ me bra bi ana sɛ me wɔ fa bi wɔ aban mu enti ɔmo ntutu ɔmo anamɔ sɛ na be set a good example ama ɔmo di akyire no eba no enti ma dwen kyerɛ kakra me hu ni sɛ esi wɔ ba bia Adam he no se bisi wɔ Russia ɔmo toto briskets nya bro ɔmo ho yɛ yi ti amanyo sɛm de ɔmo yɛ ntɔkwako meteme ho ase pinche wɔ mu ɛne de esi wɔ parliament no de enya yi bia sɛ etwe ɔmo sɛ yɛ bia esi wɔ ba bia eta ɔmo ta ko wɔ parliament ba bia Russia de example ɔmo akun bi ba toto briskets a ɔbɔ ɔmo ho wɔ parliament ti ɛne yɛ normal abi eni kwasom to so kon sa de bi wɔ hɔ no ma meteme ho ase ba ba efiefi mu nyina kora yɛne yɛ yere mo ko ba nje sɛ gya ware sɛ ade na basa yɛ fon sua de na antena se mu wɔ man no na ntɔkɔ bebre no ɛmoa ɔmo hwɛ mu sɛ mo fam no to mpanyinfo no so mpanyinfo no to so ɔmbɛdi ehwamɔ da bia de ɔmo yɛ no ɔmo kɔ ɔmo de ɔmbɛka de ni kwa so ɔmo ka sɛ yɛbɛ bese so ɔba ɔmo timi nyɛ saa de korɔ no nti yɛfɛ no nto nyame so na sɛ fɛ no nto ɛno so ɔmo bɛtumi aboa yɛ ɛwɔ yɛ manmu no mu ɛnyɛ saa ɔmo mpanyin ne na asefo no obi aba de ɔbɛyɛ na ɔbɛyɛ ɔmo timi sisa ɔmo aga na maye bro nyɛ de ɔpɛnko yi na do be no ma nyina gia gu basa papa no on kan ho kakra ntina me to sketa brass na na nti ase no ohun first no na yesi enye kura na ni for yes atwam de na ye kakra yesi ade no ma gisamu so free education no ntimi a onya to wo enye chichina obi an hye no so ma mehwe ne bama no on yesi ya na to patrum ade chen sei na sei ma ho kire ye ntina do on kenya no ho ofisa abro onya to ma babomya fa ba no o ma no mu oni to aso de meka fa on se bi nia eyenim guase ma o man no eyenim guase kra because mo mpanyifo kra no mo ye we na nkla ye wa bonte so ye be den enye kra entwaye kra eyenim guase ma o man ni nyina ne wo mo mhye badwam na nkasa eyenim guase ma wo mo enye me hu ekra me se fem kra ma me kon no kra se me tra team kra se me hwe om kra o parliament kra eyenim guase e ma o man no de meka ne se era meka se enye ese aye ba kwa mienu ena de beto so miensa de ebi etuo kura na ombeto na agyan ena ombeto wo hono enti enye omhwe no se omsuban na emoa wo kura ensa amoa wo man no eye nguase kese afutu abetimi de ama wo se de wo ye no wo antena se na wo amu se wo se enti ade wo ye na ya na asenye na omfa nsesa na ye sa ade a ebegu wo anim ase na se gu wo man na anim ase kakra ametimi aka kire wo ano no se omhwe no omsesa na nye aye ba kwa ye mienu ekoto so miensa de a se ne ombetwe se kakra ne tuo ho omaye etimi empenifo ne boye ho ban na se empenifo ma ombetwa mo ho akode a de na achirima atimi asuamo timisrem a ntokwa de ye mpentokwa omaye mo eti no eti ne ye to aba eyi empenifo a wo se mobo oman ne ho ban ye chi matiu makao ne ade ti sa na mo be ye o parliament wo so dia ya edi ekokromoti ekotima ba no yeso ye be fa ye ho adwen cause ye nto aba ma obi papa ene o maame emetena parliament na mo fa ye ntokwasem ne ade asema me kan mani abere pa de ekoso o man mu ne ade no mo de niema mo ma niema nwie nkunimdie ne ade ma ye so ati wa hwese esmans bronya obi a edi bronya so but ye san to ne yema na se mo betena parliament na se mo de ye ntokwasem ne ade dia yeso ye kokromoti ne yeso ye de be hye botom kokromoti na we ho ye de be hye botom tie ne mo mane mo nwia mo ne be kwa akoto aba na mamo asema me kan mani abrepa wo hwe kroma bronya aduru so ye nto ade na mo de be kwa akotena parliament na se mo manya musika awie na se mo de be ntokwasem dia ene etoje mo a bimnesi na akasa no me de abrese wa me ka se fila ngomaso timi bia ba ntokwa esi parliament ya wo hu bia wo TV edida wo hu ye na adwe ben na ba wo tirim ana nsem ben na baka cha wo ntirima no me ka chiro mo se ntokwa de hu hia enti ye ne se ye ya no kampanifo no mo pataye enti se mo mpanifo se mo ko de ya ene nye ntokwa de emfa hwe mle ye enti ye pa asomdwe wo manyimu edi sana aye president esi ya de na ka be ya mpanifo we mu oh afutuo na me nyi wo mo hwe ba afutuo na wo se yetu wo mo se ntokwa nye enti dan de nyina ye to na ye bo mpa ye se Awurade ma ade bi abekọ akofo hawa bo man Ghana no Awurade ma bi nsibiem de asie na etuo ntwa okay ma we sa ba se ka no nkran ka afutuo
ana man panyin so de ma parliamentarians no na bibi sa NCBM e parliament ye passum due e wo man yimu ento de efi na ko me so say Ghana panyimfo amwo amamu no mama sa de we bi NCBM e parliament wonom de we be last o Adum TV so yo ye mama kwa baba Adum TV so ya be hia ye nwa ba ko e wo tan ye bi sa ne no ma esi wo parliament and any 3 days no ye nwa bo di ma me the frame Dela okay Mr. Dela I'm so wo man yimu tin some e course wo parliament wo say ana wadwene e fa ho na say na be so wo che wadwene fa sa asem no sa some na course wo parliament ni sa antokwa ne de me mu so mo kire nkola no say like say na esiku because pahin you ko tena parliament na so ntokwa na be ko de a na akola so na all classroom on so ye den say teacher jani ho no so be ko nti de omo ye wo parliament ni de me feel say se me ku okroma police be che me nti ono so akọ parliament no e say e che omo de omo akogina mbra na nim no mo kire de nti a omo ko ye enti so na ye president sie wo man yimu ade pa na ka be ye sam panyimfo we mu me de omba gina mbra na nim ama omo kire de nti a ntokwa ne baaye de ema mpanyimfo omo di oman na nim no ema omo be ko ye e so omo kire ase because this time I say yanka say e te ono ye hu de mpanyimfo ye na yenso ye di omo chi bibia totosin wo Ghana ha nti e say de omo gina mbra na nim na omo kire de e say ye yo mate de la say mrebu wa Ghana ha dia o say to first panyimfo be nyina ko gina da kanim ni ebu samu ade kro ne botayanti a no mo de yesa e ma mo polutu enkwana adwene o mo say youth no e say no say me ya kro be ko TV a dia no no so e nya dai emfa mfiri su ade be no ohu o fa nsan mfiri honom